Qayda ketseñ, qaydan qaytsañ, Altın saray ya çalaşta yatsañ, Unutma tek, qırımtatarsıñ sen. Так проникновенно, с глубоким смыслом и трогательно мог писать только Юнус Кандым. Каждая строчка его стихов была пропитана философией, любовью к родине, семье, близким и к тому, что его окружало. На его стихи написаны более 30 песен, полюбившихся народу. В библиотеке имени Гаспринского прошел вечер памяти, посвященный 65-летию со дня рождения поэта и переводчика. Гости мероприятия, коллеги, ученики, журналисты и педагоги делились воспоминаниями и говорили о неоценимом вкладе Юнуса Кандыма в литературу. Zemaneviy edebiyat aqqında aytqanda, onı Yunus Kandımsız, onıñ icadsız tasavvur etmek mümkün degil. O qadar müim yer tuta ki, onıñ icadı, onıñ yoqluğı alâ daa duyula ve daa duyulacaq çoq zaman devamında. O em şair olaraq, em nesirci olaraq, em terciman ve tedqiqatçı, edebiyatşınas olaraq 45 yaş yıllıq ömrü içinde o qadar çoq işler yapıp yetiştirdi ki, alâ daa biz onıñ eserlerinden faydalanamız. Vatanperver, tarihnı bilgen, Vatan duyğusını östürgen ve diñleyicilerge aşlağan şiirleri ve o şiirlerden doğğan yırlar da öyle duyğu bere insanlarğa, vatanperverlik, saflıq, insaniyetlik, böyle hususiyetler bağışlay. Şaqacı, pek insan sevgen, yani onıñ yanında insan özüni serbest duya edi. Bizden yaş olsa da, öyle bir adamlarğa ruh berip yürgen öyle bir insan edi. Onıñ yanında, demek, er bir yaramay fikirlerden insan qutula edi, tüşe edi güzel bir müitke. В рамках вечера памяти была презентация книги Юнуса Кандыма «Hayallar izleri». Его супруга Сабрие Кандым после смерти поэта бережно хранит все его труды и рукописи. Он оставил богатое творческое наследие. Это уже пятый сборник, вышедший после смерти автора. Bu kitapqa Yunusnıñ şiirleri kirdi ve tercimenleri kirdi. Tercimelerden Maksimian Voloşin, Rasul Gamzatov, Bankrat Şinkuba, Azerbaycan yazıcılarından pek bir büyük kölemde mına tercimeler kirdi bu kitapqa. Bu birinci tomı, qısmet olsa, daa tercimeler, ekinci tomğa tercimeler, temiz tercimeler qoşulacaq. Bütün Yunus ağanı bu yıllar çalışqan, icadı yılları Çıqqan kitaplar bütün bizim kitaphanemizde bar ve quvançlı şu ki, bütün çıqqan kitaplarnıñ taqdimnamesi başta bizim kitaphanemizde ola edi, keçirile edi. Er bir çıqqan kitabı büyük bir bayram edi bizler içün, bizim halqımız içün, atta türk dünyası içün. Er bir yazğan şiirinde bütün Vatan duyğusı, ailesine böyle bağışlap yazğan Şiirleriniñ içinde bütün Vatan duyğusı, Vatan sevgisi duyulıp tura edi. Emiyeti pek büyük. Men endi bir qaç kere tekrar-tekrar aytam, Yunus ağanıñ icadınıñ böyle bir pek terenden ögrenmek kerek. Yunus Kandым ушел из жизни в возрасте 46 лет. Он был человеком исключительно прекрасных качеств. Он спешил жить и оставить после себя не только богатое литературное наследие, но и добрые дела. Он стал примером не только для коллег и учеников, но и в первую очередь для своих детей. Babam digerlerniñ yüreklerini güzel söznen, yardımınen tedavi etkende, men de onıñ yüregini tedavi etmege istey edim. Yunus Qandımnı bir şair, bir tek şair, şair-publitsist ve terciman olaraq hatırlamañıznen birlikte, onıñ adiy bir insan, Qırımğa toyalmağan, yaşlarğa bar küçünen yardım etken ve öz qorantasını, öz Vatanını sevgen ve Vatan oğrunda gece-kündüz alıp barğan, bütün küçünen alıp barğan işlerine böyle bir insan olaraq. Ah, yollar da yollar, aman, aman, ne qadar da bitmez uzun yollar, ne qadar da yüregimni. Gezegen.